Ҫак кунсенче республикӑра тепӗр форум иртет. Молгород вӗрентӳ форумӗ йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. 12-мӗш хут иртет вӑл. Кунта пурнӑҫ таппипе утакан яшсемпе хӗрсем бизнесра ӑнӑҫу тӑвакансемпе, политика тата общество деятелӗсемпе, тӗрлӗ тытӑмри специалистсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ. Ҫамрӑксен хули хаваслӑхпа тулни таҫтанах сисӗнет. Яшсемпе хӗрсен пӗр вырӑнта ларма кӑмӑл та, вӑхӑт та ҫук. Пӗрисем сцена ҫинче юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, теприсем волейболла выляҫҫӗ е кӑвайт чӗртсе каҫхи апат хатӗрлеҫҫӗ. Кӑнтӑр апачӗ пирӗн макароны пулнӑ тушенкӑпа, а халь шутларӑмӑр жаркое хатӗрлемешкӗн. Ыран пӑтӑ пӗҫеретпӗр. Кӑшӑллӑ вирус лару-тӑрӑвне шута илсе пуҫласа форума икӗ сменӑпа йӗркеленӗ. Тӗрлӗ тытӑмри экспертсем, депутатсем, усламҫӑсем ҫамрӑксемпе тӗл пулма яланах хавас. Ҫак тӗллевпе ҫӗртме уйӑхӗн 9-мӗшӗнчен пуҫласа 18-мӗшӗччен иртекен Ҫамрӑксен хулинче 10 вӗренӳ лапамӗ ӗҫлӗ. Форумӑн кашни кунӗ кӑсӑклӑ та усӑллӑ иртесси пирки никамӑн та иккӗленӳ ҫук. Маншӑн форум вӑл ҫӗнӗ туссем, ҫӗнӗ вӗренӳсем тата питӗ нумай интереснӗ эмоцисем. Вӗренӳ форумне Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем ҫеҫ мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ та ҫулсеренех хутшӑнать. Кӑҫал ытти регионти ҫамрӑксем форумӑн иккӗмӗш сменине килсе ҫитӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев.